Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇasmiññeva bhāsite kappe khiyyantepi akkheyyasabbhāvānantakammaññāṇiddhipuññasirikiccimantā anekakoṭilakkhasanissakkamiva atitikkhānā sakkavantā atītasseva anāgatassa paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī aṭṭhapaccekabuddhā vā tesūpakamekasadasadammā vā tathā ariyāceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussāmanussā vā visesato mahāsamayadānādiyādisutte svāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesūpakamekassa tekālikakhantikassa mettādayānācakkhādayo nissammāgaṃ sīsehi paṭiggahitā yathāsīti satavarā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkhārātitikkhā rahucitrā nānārogabhayūpaddavato nānābyasanavipattihi vā vimuttiyā imassañca ārocchasālāyaṃ imesañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake Imasmiṃ saparittā vā parittakusume, imissaṃ saparittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ sammanneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā, gaṇhitumasakuṇeyyā, anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇaguṇasmiññeva bhāsite kappe khīyantepi akkheyyasabbhāvānantakammaññāniddhi puññasirikiccimantā anekakoṭilakkhasanisaggamiva atitikkhānāsakavantā atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho konāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī atha paccekabuddhā vā tesvekkamekassa dasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussāmanussā vā visesato mahāsamayaddānādiyādisutte svāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesvekkamekassa dasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā visesato mahāsamayaddānādiyādisutte svāgatā anantacakkavāḷaṭṭhā devā sappurisā narānarā vā tesvekkamekassa tekālikakhantitesamettādayānāsakādayo nissammākaṃ sīsehi paṭiggahitā yathāsete satavārā. Saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena muduṃ Dukkarā titikkhā rahu siddharā nānārogabhayūpaddavāto nānābhyasanāvipattīhi vā vimuttiyā imissañca āroccatālāyaṃ imissañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imissañca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ sammannati. Yassa yasmato khamati etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkarā titikkhā rahu siddharā nānārogabhayūpaddavāto nānābhyasanāvipattīhi vā vimuttiyā imissañca āroccatālāyaṃ imissañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imissañca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanassa sammuti. So tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Sammataṃ saṅghena etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkarā titikkhā rahu siddharā nānārogabhayūpaddavāto nānābhyasanāvipattīhi vā vimuttiyā imissañca āroccatālāyaṃ imissañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imissañca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ khamati saṅghassa. Tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.